Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad karramna bani Adam." Majeppunna Puang Allah Ta'ala napakalebbii ana eppona Adam. "Wa hamalnahum fil barri wal bahri." Diberikan kebebasan melata di daratan, di lautan, mencari rezeki-rezeki yang halal. "Wa razaqnahum minat thayyibat." Diberikan rezeki yang suci, rezeki yang halal. "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Dan diberikan banyak kelebihan, diberikan banyak fasilitas dibandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Jadi manusia ini adalah makhluk mulia diciptakan oleh Allah. Jadi jangan ki pakariawai aleta kedo pada olokolo'e. Iyatona tu sebabnya kita dituntut untuk melaksanakan ibadah, dituntut untuk melaksanakan perintah Allah. Nasaba magai, kita adalah makhluk khalifah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warekki contoh, Pak, Bu. Ye kokko jarikku, jari ataukku engka ulaweng, jari abioku engka adu, itari olona bembe e, tega nala bembe? Hah? Ulawengnge atau adu'e? Semua kita pasti yakin aru nala. Mage na adu'e nala, mage na serri'e nala, nasaba iyaro bembe'e babuana bawa nafikkiriki. Bennengnge makessing pikkiri'na bembe'e, musti ulawengnge nala. Yakko ibalu'i ulawengnge, seddi Kabupaten Sidrap nakenna maneng serrina. Tapi karena kambing hanya memikirkan perutnya saja, terpaksa aru'e nala. Jadi, yakko engka tau, iyami robana fikkiriki, aga nanre baja, aga nanre sangadi, aga nanre anakna, aga nanre benena, anre bawa fikkiri'na, lino bawa fikkiri'na, berarti fikkiri'na tau bangsana ye, degaga laingenna sibawa fikkiri'na, idi mato makkada. Iyamiro pasilaingekki, Pak. Jadi, orang yang mulia bukan hanya berpikir dunia. Orang yang mulia bukan hanya berpikir bagaimana apa yang dia makan di dunia ini, apa fasilitasnya di dunia ini. Tapi dia berpikir bagaimana kehidupannya nanti di yaumil akhir. Itulah sebabnya kita dimuliakan oleh Allah Ta'ala.